Кәыдры аӡиас ажәытә аамҭа инаркны иахьанӡагьы уи ахықә иазааигәоу ақыҭақәа апроблема рызцәырнагон. Убри азы акәын Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз уи аӡыршьҭра аԥсахразы аус зыруаз 70 инарыцны атракторқәеи автомашьынақәеи. Аҟәара арыцқьара абиуџьет усҟан иартәон миллиардки бжаки мааҭ инарыцны. Сынтәа Кәыдры аӡыршьҭра ԥсахны Уарчаҟа ахы рхеит. Аҭагылазаашьа зеиԥшраз аилкааразы ари аҭыԥ изныкымкәа даҭаахьан аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Анаҩс адҵа ҟаиҵеит аӡкыра аҟаҵаразы. Арҭ аусқәа рынагӡаразы аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд аҟнытә иоужьын 24 миллион мааҭ. Аусурақәа рынагӡаразы апроект анышьақәдыргыла анаҩс аӡкыра аҟаҵара нап аркын. Есымша аус руан атракторқәеи автомашьынақәеи 11, жәамш ирылагӡаны Уарчаа ирыҵалаз аӡиас аанкылан. Уарча, нас, абрахь ауаа ирыҵалон, ирԥырхагахон, иара аҩадантәигьы абра атрап нажәан, абрахьынтәила ицон, абра хәыҷык 500 метра роуп ибжьоу аҩнқәеи дареи, нас уа аԥырхага ӷәӷәа рынаҭон, ахԥатәи Уарча аҩадантәи амҩақәа ицоз уа ауаа нхон, аха урҭгьы аԥырхага рынаҭан, иқәҵны ицар ада ԥсыхәа рмоуӡеит. Аԥырха ӷәӷәа ҟанаҵон, ара мацара акәымкәан, километрак инеиҳангьы аҩадагьы рыҵалон, аԥырхага ӷәӷәа рынаҭон. Убри аҟынтә ахада абра дааит, абри азҵаара дазааҭгылеит. Ишыжәбо еиԥш, абри аихаԥсара иҟаҵо иаарласны абыржәы аӡыҭра иалагар ирԥырхагамхартә аҟынтә, иаарласны абри аихаԥса ҟарҵеит, нас, анхацәа ирԥырхагамхарц. Ақыҭауаа ирҳәеит уажәшьҭа ргәы рҭынчны анхара аус рнапы шаларкуа атәы, аха Кәыдры аӡиас ицәырнаго апроблемақәа зегьыҵәҟьа макьана иӡбам. Ҭоуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, ҳқыҭа аҟынтәи ҳпрезидент, ҳпремиер абраҟа абри аҩыза рыцҳара анаҟала, иаакылсын, акомиссиа рыман иааин, иахәҭаз, ишахәҭаз зегьы иҳавагылеит. 12 сааҭ аус руан, абра аус бзиа ҳзаарҵеит. Аӡы ҳамго иҟарҵеит, аӡы ҳамго иҟарҵеит, аха даҽа вопросқәакгьы ауп. Абри габионқәак ҳамазҭгьы, абри еиқәыԥсоу, баша аӡы иамгарц азыҳәаны. Нас абри хыхь ишоу еиԥш авагонқәа ахьҭоу аӡы шьҭа 7-8 шықәса ҵуеит иҳавганы иагоижьҭеи. Абрагьы убыс хәба-фба цыра ҭаҵаны иҳамазҭгьы, даҽа ԥыҭрак ҳаиқәхон. Ара иҟарҵеит, аха егьырҭ аҭыԥқәа рҿы џьара акрашәарҭа ыҟоума, аӡы хыҵны ақыҭауа? Хыхь иоуп аҭыԥ, ҭыԥк ауп абри, железнодорожный мост ҳәа ҳашьҭоуп убра уадахьы, убрагь ацхыраара аҭахуп. Убрагь агабионқәа ҭаҵатәуп. Ҳацхраазҭгьы шьҭыҵҟак анаҳзаарҵа, ицәгьамызт. Убрахьгьы хәыҷык авнимание ҳарҭазҭгьы, иҵегьы иманшәалахон ҳусқәа. Иазгәаҭатәуп иахьа уажәраанӡа Кәыдры аӡиас Уарча ақыҭан ишыхнарҵәахьоу 80 ҭаацәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.